Speaker, I move to declare vacant the position of Chairperson of the Committee on Appropriations. There's a motion. The chair hears no objection. Said motion is carried. Session suspended. Nag-resign bilang chairman kan Committee on Appropriations si Ako Bicol Party List Representative Saldico. Sa pagbabalik sesyon kan Kongreso kasudma, inanunsyo ni Ilocos Norte 1st District Representative Sandro Marcos na bakante ang posisyon kan House Committee on Appropriations na posisyon ni Representative ko. Sa official statement kan kongresista, sinabi kaining bakong madalian sa iyang naging desisyon. Ninilaw niyang kinaipuan niyang butasan ang pagiging chairman kan House on Appropriations nga nitawanin prioridad ang sa iyang salud. Pinasalamatan man kan kongresista sa iyang mga pag-iriba sa Kamara sa pag-ako kan sa iyang pagbaba sa posisyon. Sarong honor sa buot na ipinagkatiwala sa iya na sabing posisyon na pigsyato niyang nakalinya sa 8-point economic agenda kan Administrasyong Marcos sa tulong taon niyang paninerbihan. Si Cohen saro sa mga duminipensa sa Pondo sa Ayuda sa Kapusang Kita Program o AKAP. Mientras tanto, inanunsyo niya na aldaw ni House Secretary Reginald Velasco na si Marikina 2nd District Representative Stella Kimbo ang maribay sa binakanting posisyon ni Kong Saldi. Para sa mga baratang tatak Bicol, Ariel Obeya.